L'équipe, aujourd'hui nouvelle vidéo YouTube ici à l'Inas Montlhéry pour l'Italian Meeting. Regardez, que des dingueries derrière moi. Je sais même pas si on va m'entendre avec ce bruit de cette P4 330 des 24 heures du Mans en 1966. Bref, aujourd'hui on est sur circuit, donc pas mal de vidéos circuit et il y a un grand nombre de voitures exposées. Donc on va voir quelques modèles avec des anecdotes, etc. Pensez à vous abonner, à liker cette vidéo les gars si ça vous plaît. Attendez, on va laisser passer quand même ces merveilles. 296 GTS avec son V6 hybride. Cette magnifique 4C. Regardez, deux Huracan Spider avec leur V10 partagé avec Audi. Incroyable, franchement, un très beau plateau pour commencer cette vidéo les gars. Et regardez, on va attendre un tout petit peu la dinguerie, une 458 de compétition véridique. C'est pas une réplique, c'est une vraie préparée pour la compétition. Regardez, elle est magnifique. Oh là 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 là, sublime. Juste pour cette voiture là, vous devez de vous abonner et liker les gars. Voilà donc juste pour cette très belle introduction les gars, on se retrouve sur le parking avec un grand nombre de véhicules. Très belle Ferrari 612 Skygetti avec derrière la California que je vous ai présentée tout à l'heure. Ferrari 308 GT4 Gino designé par Berton avec ses 4 sorties de peau à l'arrière, ses jantes dorées, puis le rouge. Pas le rouge Ferrari, hein, parce que c'est pas la couleur officielle de Ferrari, mais on va dire un rouge qui nous fait penser à Ferrari. Elle est à l'arrêt, mais comment ne pas parler de ce modèle mythique avec son V8 atmosphérique, sa sonorité incroyable. Regardez, pareil, ses jantes dorées, un peu comme la 308 qu'on a vu tout à l'heure. Très belle jante avec ses coques de rétro en carbone. On va parler de la mangeuse d'M4, cette Giulia avec son V6 2,9 litres de 510 chevaux. Franchement, esthétiquement, c'est très réussi avec ses prises d'air sur le capot, ces jantes typiques Alfa Romeo. Regardez, on va aller voir l'arrière avec ce petit béquet déjà. Ouais, magnifique. 4 sorties de pot d'échappement. Très belle cette Alfa. Bon, là on a une Fiat un peu moins belle, chacun ses goûts, mais franchement celle-là c'est un sans faute, elle est sublime. C'est ça la magie de l'Inas Montlhéry. Alors juste ici on a plein de modèles exposés et juste derrière on a la piste avec des modèles qui sont en train de tourner. Ah, magnifique. La Fiat 125 spéciale à barre de 1971 avec juste à côté cette Alfa Romeo 4C dans un très beau rouge. Ces phares assez atypiques, personnellement j'adore. Magnifique Fiat 2400 Dino avec ses 4 feux centrales, magnifique signature lumineuse et ce très beau bleu, franchement incroyable. Donc c'est aussi designé par Berton ce modèle là. Franchement l'intérieur comme ça avec toutes les boiseries, je vais essayer de vous montrer, regardez. Le volant en bois, le tableau de bord en bois et puis l'inscription Berton à l'intérieur. Ce gang d'Abarth 595 et 695, et il y en a vraiment pour tous les goûts là, toutes les couleurs, toutes les configurations. Cette magnifique Lamborghini Huracan STO, elle est vraiment magnifique. Ce sublime gris avec ces petites touches de jaune. La lame avant en carbone. Elle est vraiment incroyable, regardez. Même sur le toit, on a cette petite prise d'air centrale. Et cet aileron dominant. Vraiment magnifique. Regardez l'arrière. Sublime cette Lamborghini.
Alfa Romeo GTV 2 litres, Ferrari mondial, deux magnifiques autos italiennes. Alors d'un côté on a cette signature lumineuse bien connue chez Alfa Romeo, ces 4 feux jaunes. De l'autre côté, Ferrari qui dans ces années essayait les feux rétractables. J'adore, franchement j'adore, deux beaux bleus. Dites-moi ce que vous préférez en commentaire, soit cette Ferrari, soit cette Alfa. Mais en tout cas, pour moi c'est très compliqué de départager ces deux modèles fabuleux. Le soleil est sorti et ça fait sortir ce magnifique bleu. Regardez, incroyable, avec l'intérieur cuir noir sur piqûre, couleur carrosserie. Alors bien sûr ce cabriolet designé par Pininfarina, sublime. On se retrouve avec deux magnifiques Alfa Romeo, d'un côté la GTV V6 Busso et de l'autre la GTV 2 litres en 4 cylindres. Alors ces deux icônes des années 74 jusqu'à la fin de production 1986, la rouge en 2 litres, la grise en 2 litres 5 V6. Dites-moi en commentaire laquelle vous préférez, personnellement je les trouve toutes les deux incroyables. On se retrouve sur le circuit avec une petite compilation, à tout à l'heure. Parce qu'on a bien les super cars, donc ça va faire les petits souvent des différents plateaux. Cette petite relative dont on parlait tout à l'heure, facile à reconnaissable avec son bouchon de remplissage de réservoir rapide. Un grand merci d'avoir regardé cette vidéo jusqu'au bout. Pense à t'abonner et à liker, ça m'apporte énormément de soutien et ça me fait vraiment plaisir. A très vite.